Dia perhatian. Al Ustad nih. Al Ustad Al Mukarrom Jona. Al Mukarrom. Boleh lu jangan. Ini masih bisa tuh masuk aja ya. Boleh parkir ya. Masuk, masuk. Masih bisa. Nah, nih di Juki Family. Ya. Tenang, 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 tenang. Masukin motor, masukin motor. Udah siap mimpin doa? Wah, abut minal aidin wal faizin. Dan wal faizin. Minal aidin wal faizin. Alhamdulillah. Nah, ini dia. Ini keseruan kita di sore hari ini ya. Nah, borombongan. Ayo, ayo. Ah, Nyonya Wanda. Ah. Alhamdulillah. Tidak, iya. Ah, ini dia, ini dia. Masih sehat. Ini nih. Ini nasi nih. Lu kenal kan nih? Icung. Anak Pupung. Iya, Mi. Udah lama kan. Teman Roma. Tadi kami ini ya. Ya, terus putrinya berapa? Oh, iya. Bukain dong. Bukain. Bukain. Ini. Jadi Suruh pimpin doa dulu nih. Kemarin kok udah jadi Bilal, kemarin udah jadi Bilal. Ya, mix dulu. Masih yang manis-manis. Oh, tamrin. Belakang tamrin. Duduk di bawah. Pada lapar-lapar banget rumah mana? Tenang ya, stok masih banyak. Oh, benar. Juragan kita. Sebelum pertama. Yes. Pesan-pesan Anda hari ini apa di Lebaran 2023 ini? Misi tante. Belum banyak orang ya. Belum banyak. Ah. Oh iya, kelurahan itu Solo. Ini kayaknya seger ini nih. Ya. Fanta. Nah. Fanta. Ya. Oh iya. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Oh iya, Nyonya Jona. Nyonya Jo. Udah. Apa ini pesan-pesannya dulu. Ini, Icung. Anak Icung. Apa? Ya, ditambah lagi di table 2 di sini ya, di table 2 ditambah lagi menunya. Table 1 di sebelah kiri kita, di table 1, Table 1 di sebelah kiri ini, aduh, pengungsi Rohingya ini kayaknya nih. Table 2 masih utuh, ayo. Makan. Mau ini? Yang belum sampai yang belum. Udah pada semua. Saya belum ya. Saya belum. Ntar lo ngawinin. Lo ngawinin ntar. Ngawinin. Apa? Ini lagi ngumpul semua ya? Iya, ini keluarga Haji Maning lagi ngumpul semua ini. Iya. Ayo Pak Ustadz doa dulu. Langsung tutup aja katanya. Nih, Wanda. Ya. Amin. Nih Sultan Menara nih. Sultan Menara. Kakinya ayo. Ya. Ya dikit mah. Aduh, rusuh ini, rusuh. Air.